Gabi raja nami. Molohatan non siat tulang buana tulang sahana kami makatahon. Alai aladong do marhide punguan ni sirait sa kota Batam, adong manusada. Gabi Baru tulang. manguduk manon tuaka tulang ruruta deh. Jatuh udah nama maranggi. Dokter pinasama berjuluk na mewakili pengurus BPH Kota Batam. Sirait. Oke, jadi Raja Guguk dengan keluarga, tulangmu naron, tulangmu dok pona tulang on naisonon, paro kamu johame. Idea buru ni bay. Nyobe tulang aja be. Aido, oke. Molate ma di tuhata, molate ma nang dihita sa luhuna. Widahame tungulido merdalan ulauta di bagas sadarion. Di bagasan las niroha anggia ma sauta kapangiduata marhite-hite tang yakta ima tu keluarga na baru mencalo pasu-pasu siat tuhata marhita na posona saluhut tang yang ni yakahula-hula horong itulak satu gijang saya pasautum matong tuhata di nasida gabe keluarga na bahagia keluarga na akur keluarga na diberkati Tuhan terutama keluarga ima na mengului hatani Tuhan di tengah-tengah di rumah tangga. Ya itu untuk kalian kedua mempelai ya, kerjasama yang baik, itulah solusi, itulah jalan yang terbaik menuju rumah tangga yang bahagia, rumah tangga yang sukses dalam dunia ini, sukses di dalam melayani Tuhan. Jadi tu laiku, do tu ibotoku buruku, dison mewakili atas nama punguan Raja Toga Sirait boru bere dot ibe bere nadong di kota Madia Batam. Molotuk pedak sahat undanganmu manang na miskomunikasi tentang undangan tu BPH. Alai makilala do hami di son rodo hami lau pasahaton. Angkara dasar dot angkara rumah tangga ni punguatai naotik sosadia jalahita do mamukai sian hita lau tu hita. Alani tuk sadia pianon na tarpatupa ni punguan Raja Toga Sirait boru bere do beberena dohono maso indokon na dua na parjoloi asa sididi matok sikopa golang-golang pangarahuna otik so sadia na boy tarpatupa ni punguan amat tade batamat tong na manabay pasu-pasuna so oni mahata siak kami bonatulang dohot pengurus punguan Raja Sirait sa Kota Batam pinasama mo se tu hamu tulang Sirait. Jadi mulai tema menguduti nasian mewakili BPH ni pungata on makatai sian tulang bona tulang manoengon. Jadi mulai tema di hamu amang boru nami bere nami rohami sian tulangmu. Dilas ni rohamu nai do nang kami waras ni roha. Mulutang yang nami nang pangidon nami tu Tuhan saya mengiuk ma akan sumar hasautan hidupi. Itu na paling utama. Aset terus rumah dua orang baru. Jadi saya dapur rokak ma akan sudah dapur rokak dobe. Jadi di bawah punami nang marhasauta partikianon. Kalau saya ada siak kami opungmo. Saya bimbing marumah tanggai nasi ihutut Tuhan. Takut akan Tuhan permulaan pengetahuan. Ima tiup Tuhan akan pasti memberkati rumah tanggamu. Dan nagajak sifat aton nami. Dohon masongon ni nama tua, pinatik kudur ma tu dulu ngidapian. Tu dia bepau pun nami marulaun mangula saul tu Papua menang tu dia. Saya tu sima budak botak persaulian. Madu tu. Obun nasumorop. Anak pedi pau pun nami riris boru pe doktoro. Songon ni mah hata nami sian tulang dohot bona tulang. Tuhan Yesus memberkati. Pinasa ma tu tulang robot. Mauliate mari pungatta terlebih di mata nomor tua di mata dihamu berenami lebih do itu rodo gokko jojomu tuhati hula-hulamu mangga tulang muna omahami turun sopiga maresiregar dinaung majalo pasu-pasu pardoa sarupeon no populamion saya itu pas yang mata nomor tua di Batama keluarga resida gabel keluarga dengan tujuh nanti. Dan ada kubuk kami amang baru doa itu ku. Hortawi yang doa kubuk kami tu keluarga ni apapun namion. Asa gabe sa horas dasida. Lah sekaligus di sodo kami ro pasahaton
anggaran rumah tangga ni Siregar. Alam masuk dohamu di tengah-tengah ni keluarga Siregar. Oti susah dia na pinasa di penguat tuhamu. Amang baru nami dua betul nama teh. Kesepakatan syak kita atau hita dua teh. Jadi soni mana buat pasal nama tuhamu. Hubuk kami dari son ulos nagajang ulos to rabu. Gajang ma akka umur di hamu torok ma paparan di hamu teh. Apal ma pasu-pasu di bata tuhamu. Jadi senghidup na tua ma sititi pasi apa golang-golang parahuna. Oti susarina pinasa ne hula-hulamu. Tuhamu na berenami. Tuhat tama na pasaha pasu-pasuna. Matutu. Asa ringkas. Pak Sinaga. Mau lihat ma di Tuhan, mau lihat mang di saluna. Sabutula au ma jauh tulang do tuhamu. Bertulang, setabi sangat muna tulang. Au ne bubus dari tonang do au. Oh lo. Alai au di son hula-hulan markang sawo ti piro kata. Sengkia mania dia mulai ku rumah tangga na dengar kamu tujuan niron dengar-dengaran akan kata Tuhan sama nasihat orang tua. Masuk semua kumpulan yang ada sama orang tua yang ada di lingkungan kita. Mudah-mudahan kalian jadi keluarga yang bahagia, keluarga yang sukses ke depannya. Nakiningan ngau pasahata mi sobat sipirnitodi tu ubok kami tu hamuna bahasa anggia menyan firma boki bohal-bohal pacamota se firma to dimunia mulai nami saya luju-luju mau ke pacamotan. Loeng bok kami soncongan ulo si torok rabu urus nagajang. Ola perhatian do nagunamun nangang ulo si bada do Tuhan do bada muna Tuhan ido. Tu peso sa dihata si donokku alana tamar hasiyang matiki boleh ate soni mahar siya kami ultima. Gabe mak. Sama, Udah, datu udah, Patugar, narang-narang Patugar, nunga. Do tong sian pungan di Patugar. Ro di ulau tadi partikianon. Jadi tersongono ma persahan ni ulus. Jadi nama ngerbakonan non hira aka uluan ni setia marga ma. Molo nama norobi di sorpi ma ate. Gabe ma. Jadi songoni ma naik pasahat. Setabi majo tulang na burju. Ada orang so di pasahat tamu tanggiang mariti ulu serbang nanaeng si pasah tomuna tu pohon pemonon didop na tua-tua dah sudah pudun yang gue sesakot gabi balia dan sudah nami ala ni si pato paon naso sadiai raja nami raja bolon ia di jolo hamu si lubaun nami ia di tonga-tonga hamu si aliangan nami molo di buri hamu si paimon nami molo tung di tiki di nambang ulosok kamu ulos tu pohon pemonon di si hamu hujalak kami saya sama nauli sama daringan songoni ma bagi don nami diamu orang ni kaula-ula nami sakijang sa tutoro potima Gabe ma mang buru gabe ma. Jadi naik pasaton nabi ma ulus si gajang rabu ulus na gajang tihamu saluhuna doro nami masong ni nama tua. Sa ni suluma sa tutu botian uhut di rodang bulan. Kupasata mi ma ulus na gajang ulus doro rabu tuhamu saluhuna lububi ma di bawah punami. Sesa ma itu panggabean tu parhorasan di pasu-pasu Tuhan. Baik kamu pada nami godang na bersuci. Ada